Audiolibro Saga El Legado. Libro primero Eragon. Eragon. Inheritance. Book 1. By Christopher Paolini. Read for you by Gerard Doyle. Audiolibro Saga El Legado. Libro primero Eragon. Prólogo, Sombra de Temor. Prologue. Shade of Fear. Prólogo, Sombra de Temor. El viento bramaba en plena noche transportando un aroma que cambiaría el mundo. Wind howled through the night, carrying a scent that would change the world. El viento bramaba en plena noche transportando un aroma que cambiaría el mundo. Sombra alzó la cabeza y olisqueó el aire. A tall shade lifted his head and sniffed the air. Sombra alzó la cabeza y olisqueó el aire. El ser, de elevada estatura y de aspecto humano salvo por el pelo carmesí y los ojos de color granate, parpadeó sorprendido. He looked human, except for his crimson hair and maroon eyes. He blinked in surprise. El ser, de elevada estatura y de aspecto humano salvo por el pelo carmesí y los ojos de color granate, parpadeó sorprendido. El mensaje era correcto, estaban allí. The message had been correct. They were here. El mensaje era correcto, estaban allí. ¿O era una trampa? Or was it a trap? ¿O era una trampa? Sopesó las posibilidades y dijo fríamente. Dispersaos y ocultaos detrás de los árboles, entre los arbustos. He weighed the odds, then said icily, "Spread out, hide behind trees and bushes." Sopesó las posibilidades y dijo fríamente. Dispersaos y ocultaos detrás de los árboles, entre los arbustos. Detened a quien quiera que venga, o morid. Stop whoever is coming, or die. Detened a quien quiera que venga, o morid. 12 urgalos, que llevaban espadas cortas y escudos de hierro redondos en los que habían pintado símbolos negros, se pusieron en movimiento arrastrando los pies alrededor del humano. Around him shuffled 12 urgals with short swords and round iron shields painted with black symbols. 12 urgalos, que llevaban espadas cortas y escudos de hierro redondos en los que habían pintado símbolos negros, se pusieron en movimiento arrastrando los pies alrededor del humano. Parecían hombres, aunque tenían las piernas arqueadas y los brazos gruesos y brutales, hechos para aplastar, y unos cuernos retorcidos que le salían por encima de las pequeñas orejas. They resembled men, with bowed legs and thick brutish arms made for crushing. A pair of twisted horns grew above their small ears. Parecían hombres, aunque tenían las piernas arqueadas y los brazos gruesos y brutales, hechos para aplastar, y unos cuernos retorcidos que le salían por encima de las pequeñas orejas. Los monstruos se dirigieron deprisa hacia los arbustos y se escondieron gruñendo. The monsters hurried into the brush, grunting as they hid. Los monstruos se dirigieron deprisa hacia los arbustos y se escondieron gruñendo. Los crujidos se acallaron al cabo de un instante, y el bosque volvió a sumirse en el silencio. Soon the rustling quieted, and the forest was silent again. Los crujidos se acallaron al cabo de un instante, y el bosque volvió a sumirse en el silencio. Sombra miró al otro lado de un tupido árbol y buscó la pista. The shade peered around a thick tree and looked up the trail. Sombra miró al otro lado de un tupido árbol y buscó la pista. Estaba demasiado oscuro para la vista de un humano, pero para él la tenue luz de la luna era como si el sol brillara entre los árboles, cada detalle resultaba nítido y claro para su escrutadora mirada. It was too dark for any human to see, but for him the faint moonlight was like sunshine streaming between the trees. Every detail was clear and sharp to his searching gaze. Estaba demasiado oscuro para la vista de un humano, pero para él la tenue luz de la luna era como si el sol brillara entre los árboles, cada detalle resultaba nítido y claro para su escrutadora mirada. El ser se quedó en absoluto silencio sosteniendo una larga espada muy clara en la mano. He remained unnaturally quiet, a long pale sword in his hand. El ser se quedó en absoluto silencio sosteniendo una larga espada muy clara en la mano. Una hendidura del grosor de un alambre fino recorría la hoja del arma, que tenía un filo perfecto para deslizarse entre las costillas y la robustez necesaria para atravesar la armadura más sólida.
A wire-thin scratch curved down the blade. The weapon was thin enough to slip between a pair of ribs, yet stout enough to hack through the hardest armor. Una hendidura del grosor de un alambre fino recorría la hoja del arma, que tenía un filo perfecto para deslizarse entre las costillas y la robustez necesaria para atravesar la armadura más sólida. Los urgalos no tenían tan buena vista como Sombra, por lo que buscaban a tientas con sus espadas como pordioseros ciegos. The Urgals could not see as well as the Shade. They groped like blind beggars fumbling with their weapons. Los urgalos no tenían tan buena vista como Sombra, por lo que buscaban a tientas con sus espadas como pordioseros ciegos. El ululato de un búho desgarró el silencio, y nadie se tranquilizó hasta que el pájaro se alejó volando. An owl screeched, cutting through the silence. No one relaxed until the bird flew past. El ululato de un búho desgarró el silencio, y nadie se tranquilizó hasta que el pájaro se alejó volando. Los monstruos se estremecieron en la gélida noche, y uno de ellos aplastó una ramita bajo su pesada bota. Then the monsters shivered in the cold night. One snapped a twig with his heavy boot. Los monstruos se estremecieron en la gélida noche, y uno de ellos aplastó una ramita bajo su pesada bota. Sombra siseó enfadado, y los urgalos retrocedieron y se quedaron inmóviles. The Shade hissed in anger, and the Urgals shrank back motionless. Sombra siseó enfadado, y los urgalos retrocedieron y se quedaron inmóviles. El ser contuvo el asco que le daban, olían a carne fétida, y se apartó. He suppressed his distaste. They smelled like fetid meat, and turned away. El ser contuvo el asco que le daban, olían a carne fétida, y se apartó. Solo eran herramientas, nada más. They were tools, nothing more. Solo eran herramientas, nada más. Sombra reprimió la impaciencia a medida que los minutos se le hacían horas, puesto que el aroma debía de haber sido impulsado por el viento desde lejos precediendo a los que lo esparcían, y no permitió a los urgalos que se levantaran ni que se dieran calor entre ellos. Pero tampoco se concedió a sí mismo esas comodidades. The Shade forced back his impatience as the minutes became hours. The scent must have wafted far ahead of its owners. He did not let the Urgals get up or warm themselves. Sombra reprimió la impaciencia a medida que los minutos se le hacían horas, puesto que el aroma debía de haber sido impulsado por el viento desde lejos precediendo a los que lo esparcían, y no permitió a los urgalos que se levantaran ni que se dieran calor entre ellos. Pero tampoco se concedió a sí mismo esas comodidades. Se quedó detrás del árbol acechando la pista, otra ráfaga de viento llegó a través del bosque, y esta vez el aroma era más fuerte. He denied himself those luxuries too, and stayed behind the tree watching the trail. Another gust of wind rushed through the forest. The smell was stronger this time. Se quedó detrás del árbol acechando la pista, otra ráfaga de viento llegó a través del bosque, y esta vez el aroma era más fuerte. Entusiasmado, hizo una mueca con los delgados labios y emitió un gruñido. Excited, he lifted a thin lip in a snarl. Entusiasmado, hizo una mueca con los delgados labios y emitió un gruñido. Preparaos, murmuró, temblándole todo el cuerpo. Get ready, he whispered, his whole body vibrating. Preparaos, murmuró, temblándole todo el cuerpo. Trazó pequeños círculos con la punta de la espada. The tip of his sword moved in small circles. Trazó pequeños círculos con la punta de la espada. Le había costado muchas intrigas y mucho dolor llegar a donde estaba, y no pensaba perder el control precisamente en ese momento. It had taken many plots and much pain to bring himself to this moment. It would not do to lose control now. Le había costado muchas intrigas y mucho dolor llegar a donde estaba, y no pensaba perder el control precisamente en ese momento. Los ojos de los urgalos brillaron bajo las espesas cejas mientras apretaban con fuerza la empuñadura de las espadas. Eyes brightened under the Urgals' thick brows, and the creatures gripped their weapons tighter. Los ojos de los urgalos brillaron bajo las espesas cejas mientras apretaban con fuerza la empuñadura de las espadas. Delante de ellos, Sombra oyó un tintineo como si algo hubiera golpeado una piedra desprendida. Ahead of them, the Shade heard a clink as something hard struck a loose stone. Delante de ellos, Sombra oyó un tintineo como si algo hubiera golpeado una piedra desprendida. Unas manchas, apenas perceptibles, emergieron de la oscuridad y avanzaron por el sendero.
Faint smudges emerged from the darkness and advanced down the trail. Unas manchas, apenas perceptibles, emergieron de la oscuridad y avanzaron por el sendero. 3 caballos blancos, con sus respectivos jinetes, avanzaban a medio galope hacia la emboscada. Orgullosos, mantenían la cabeza en alto, y el pelaje les brillaba a la luz de la luna como plata líquida. 3 white horses with riders cantered toward the ambush, their heads held high and proud, their coats rippling in the moonlight like liquid silver. 3 caballos blancos, con sus respectivos jinetes, avanzaban a medio galope hacia la emboscada. Orgullosos, mantenían la cabeza en alto, y el pelaje les brillaba a la luz de la luna como plata líquida. En el primer caballo iba un elfo de orejas puntiagudas y elegantes cejas arqueadas. On the first horse was an elf, with pointed ears and elegantly slanted eyebrows. En el primer caballo iba un elfo de orejas puntiagudas y elegantes cejas arqueadas. Era delgado pero fuerte como un estoque. His build was slim but strong, like a rapier. Era delgado pero fuerte como un estoque. Llevaba un imponente arco colgado a la espalda, una espada a un lado y un carcaj con flechas, rematadas con plumas de cisne, al otro. A powerful bow was slung on his back. A sword pressed against his side opposite a quiver of arrows fletched with swan feathers. Llevaba un imponente arco colgado a la espalda, una espada a un lado y un carcaj con flechas, rematadas con plumas de cisne, al otro. El último jinete tenía el mismo distinguido rostro de rasgos angulosos que el primero. The last rider had the same fair face and angled features as the other. El último jinete tenía el mismo distinguido rostro de rasgos angulosos que el primero. Sostenía una lanza de considerable longitud en la mano derecha y una daga blanca en el cinturón, y se cubría la cabeza con un casco de extraordinaria factura, labrado de ámbar y oro. He carried a long spear in his right hand and a white dagger at his belt. A helm of extraordinary craftsmanship, wrought with amber and gold, rested on his head. Sostenía una lanza de considerable longitud en la mano derecha y una daga blanca en el cinturón, y se cubría la cabeza con un casco de extraordinaria factura, labrado de ámbar y oro. Entre ambos, cabalgaba una elfa de cabello negro como el azabache que vigilaba a su alrededor con aplomo. Between these two rode a raven-haired elven lady, who surveyed her surroundings with poise. Entre ambos, cabalgaba una elfa de cabello negro como el azabache que vigilaba a su alrededor con aplomo. Los penetrantes ojos de la mujer, enmarcados por largos rizos negros, brillaban con una fuerza tremenda, y aunque su atuendo era sencillo, no mermaba su belleza. Framed by long black locks, her deep eyes shone with a driving force. Her clothes were unadorned, yet her beauty was undiminished. Los penetrantes ojos de la mujer, enmarcados por largos rizos negros, brillaban con una fuerza tremenda, y aunque su atuendo era sencillo, no mermaba su belleza. Llevaba una espada a un lado, un gran arco y un carcaj a la espalda y una bolsa sobre el regazo que vigilaba con insistencia, como si quisiera constatar que seguía allí. At her side was a sword, and on her back a long bow with a quiver. She carried in her lap a pouch that she frequently looked at, as if to reassure herself that it was still there. Llevaba una espada a un lado, un gran arco y un carcaj a la espalda y una bolsa sobre el regazo que vigilaba con insistencia, como si quisiera constatar que seguía allí. Uno de los elfos dijo algo en voz baja, pero Sombra no alcanzó a oírlo. One of the elves spoke quietly, but the shade could not hear what was said. Uno de los elfos dijo algo en voz baja, pero Sombra no alcanzó a oírlo. La dama respondió con evidente autoridad, y sus guardias se intercambiaron de sitio. The lady answered with obvious authority, and her guards switched places. La dama respondió con evidente autoridad, y sus guardias se intercambiaron de sitio. El que llevaba el casco tomó la delantera y empuñó la lanza para tenerla más presta. The one wearing the helm took the lead, shifting his spear to a readier grip. El que llevaba el casco tomó la delantera y empuñó la lanza para tenerla más presta. Pasaron junto al escondite de Sombra y los primeros urgalos sin sospecha alguna. They passed the shade's hiding place and the first few urgals without suspicion. Pasaron junto al escondite de Sombra y los primeros urgalos sin sospecha alguna.
Sombra ya estaba saboreando su victoria cuando el viento cambió de dirección y comenzó a soplar hacia los elfos llevando el hedor de los urgalos. The Shade was already savouring his victory, when the wind changed direction and swept toward the elves, heavy with the Urgal's stench. Sombra ya estaba saboreando su victoria cuando el viento cambió de dirección y comenzó a soplar hacia los elfos llevando el hedor de los urgalos. Los caballos resoplaron asustados y bajaron la cabeza, y los jinetes se pusieron tensos y miraron de un lado a otro echando chispas por los ojos. Obligaron a sus corceles a dar la vuelta y se alejaron al galope. The horses snorted with alarm and tossed their heads. The riders stiffened, eyes flashing from side to side, then wheeled their mounts around and galloped away. Los caballos resoplaron asustados y bajaron la cabeza, y los jinetes se pusieron tensos y miraron de un lado a otro echando chispas por los ojos. Obligaron a sus corceles a dar la vuelta y se alejaron al galope. El caballo de la dama salió disparado y dejó muy atrás a los guardias. The lady's horse surged forward, leaving her guards far behind. El caballo de la dama salió disparado y dejó muy atrás a los guardias. Entretanto los urgalos abandonaron su escondite, se pusieron de pie y lanzaron un aluvión de flechas negras. Forsaking their hiding, the Urgals stood and released a stream of black arrows. Entretanto los urgalos abandonaron su escondite, se pusieron de pie y lanzaron un aluvión de flechas negras. Sombra saltó desde detrás del árbol, levantó la mano derecha y gritó: Garxla. The Shade jumped out from behind the tree, raised his right hand, and shouted, Gargla! Sombra saltó desde detrás del árbol, levantó la mano derecha y gritó: Garxla. Un rayo rojo le brilló en la palma de la mano en dirección a la elfa, iluminó los árboles con una luz sanguinolenta, golpeó el caballo de la dama y consiguió que el animal perdiera el equilibrio y cayera de bruces con un agudo relincho. A red bolt flashed from his palm toward the elven lady, illuminating the trees with a bloody light. It struck her steed, and the horse toppled with a high-pitched squeal, ploughing into the ground chest first. Un rayo rojo le brilló en la palma de la mano en dirección a la elfa, iluminó los árboles con una luz sanguinolenta, golpeó el caballo de la dama y consiguió que el animal perdiera el equilibrio y cayera de bruces con un agudo relincho. La elfa saltó del corcel a una velocidad increíble y miró atrás en busca de sus guardias. She leapt off the animal with inhuman speed, landed lightly, then glanced back for her guards. La elfa saltó del corcel a una velocidad increíble y miró atrás en busca de sus guardias. Las mortíferas flechas de los urgalos abatieron a los dos elfos que cayeron de sus nobles cabalgaduras a tierra, cubiertos de sangre. The Urgal's deadly arrows quickly brought down the two elves. They fell from the noble horses, blood pooling in the dirt. Las mortíferas flechas de los urgalos abatieron a los dos elfos que cayeron de sus nobles cabalgaduras a tierra, cubiertos de sangre. Pero cuando las pestilentes criaturas se abalanzaron para rematarlos, Sombra gritó: Tras ella. Es a ella a quien quiero. As the Urgals rushed to the slain elves, the Shade screamed, After her! She is the one I want! Pero cuando las pestilentes criaturas se abalanzaron para rematarlos, Sombra gritó: Tras ella. Es a ella a quien quiero. Los monstruos rezongaron y se precipitaron por el sendero. The monsters grunted and rushed down the trail. Los monstruos rezongaron y se precipitaron por el sendero. Un grito escapó de los labios de la elfa al ver a sus compañeros muertos. A cry tore from the elf's lips as she saw her dead companions. Un grito escapó de los labios de la elfa al ver a sus compañeros muertos. Dio un paso hacia ellos, pero maldiciendo a sus enemigos se internó en el bosque de un salto. She took a step toward them, then cursed her enemies and bounded into the forest. Dio un paso hacia ellos, pero maldiciendo a sus enemigos se internó en el bosque de un salto. Mientras los urgalos corrían con estrépito entre los árboles, Sombra se encaramó a un bloque de granito que sobresalía, desde donde veía el bosque que había alrededor. While the Urgals crashed through the trees, the Shade climbed a piece of granite that jutted above them. From his perch he could see all of the surrounding forest. Mientras los urgalos corrían con estrépito entre los árboles, Sombra se encaramó a un bloque de granito que sobresalía, desde donde veía el bosque que había alrededor. Entonces levantó una mano y gritó: Boet Quistalri.
Y unos 400 metros del bosque estallaron en llamas. He raised his hand and uttered, Boetk Istalri, and a quarter-mile section of the forest exploded into flames. Entonces levantó una mano y gritó. Boet Quistalri. Y unos 400 metros del bosque estallaron en llamas. Fue quemando con decisión una parte tras otra hasta crear un anillo de fuego de casi 3 kilómetros alrededor del lugar de la emboscada. Grimly, he burned one section after another until there was a ring of fire a half-league across around the ambush site. Fue quemando con decisión una parte tras otra hasta crear un anillo de fuego de casi 3 kilómetros alrededor del lugar de la emboscada. Las llamas parecían formar una corona turbulenta apoyada sobre el bosque. The flames looked like a molten crown resting on the forest. Las llamas parecían formar una corona turbulenta apoyada sobre el bosque. Sombra, satisfecho, observó con mucha atención el anillo de fuego por si éste decaía. Satisfied, he watched the ring carefully, in case it should falter. Sombra, satisfecho, observó con mucha atención el anillo de fuego por si éste decaía. La banda de fuego se hizo más extensa, con lo que se redujo la zona por donde los urgalos tenían que buscar. The band of fire thickened, contracting the area the Urgals had to search. La banda de fuego se hizo más extensa, con lo que se redujo la zona por donde los urgalos tenían que buscar. De repente, Sombra oyó chillidos y un grito ronco. Suddenly the Shade heard shouts and a coarse scream. De repente, Sombra oyó chillidos y un grito ronco. Entre los árboles, vio a 3 de sus soldados caídos uno sobre otro, mortalmente heridos, y alcanzó a divisar a la elfa que huía del resto de los urgalos. Through the trees he saw 3 of his charges fall in a pile, mortally wounded. He caught a glimpse of the elf running from the remaining Urgals. Entre los árboles, vio a 3 de sus soldados caídos uno sobre otro, mortalmente heridos, y alcanzó a divisar a la elfa que huía del resto de los urgalos. La dama corría hacia el escarpado bloque de granito a una velocidad vertiginosa. She fled toward the craggy piece of granite at a tremendous speed. La dama corría hacia el escarpado bloque de granito a una velocidad vertiginosa. El ser examinó el terreno que se extendía a unos 6 metros por debajo de la roca, dio un salto y aterrizó con agilidad delante de ella. The Shade examined the ground 20 feet below, then jumped and landed nimbly in front of her. El ser examinó el terreno que se extendía a unos 6 metros por debajo de la roca, dio un salto y aterrizó con agilidad delante de ella. La elfa, cuya espada goteaba sangre negra de Urgalo y manchaba la bolsa que llevaba en la mano, lo esquivó y volvió al sendero. She skidded around and sped back to the trail. Black Urgal blood dripped from her sword, staining the pouch in her hand. La elfa, cuya espada goteaba sangre negra de Urgalo y manchaba la bolsa que llevaba en la mano, lo esquivó y volvió al sendero. Los monstruos con cuernos salieron del bosque, rodearon a la mujer y le bloquearon la única ruta de escape. The horned monsters came out of the forest and hemmed her in, blocking the only escape routes. Los monstruos con cuernos salieron del bosque, rodearon a la mujer y le bloquearon la única ruta de escape. La elfa giró la cabeza tratando de descubrir por dónde podía huir y, al no ver salida alguna, se detuvo con majestuoso desprecio. Her head whipped around as she tried to find a way out. Seeing none, she drew herself up with regal disdain. La elfa giró la cabeza tratando de descubrir por dónde podía huir y, al no ver salida alguna, se detuvo con majestuoso desprecio. Sombra se acercó a ella con la mano levantada y se dio el lujo de disfrutar de su impotencia. The Shade approached her with a raised hand, allowing himself to enjoy her helplessness. Sombra se acercó a ella con la mano levantada y se dio el lujo de disfrutar de su impotencia. Cogedla. Get her. Cogedla. Mientras los urgalos se abalanzaban, la elfa abrió la bolsa, metió una mano dentro y dejó caer la bolsa al suelo. As the Urgals surged forward, the elf pulled open the pouch, reached into it, and then let it drop to the ground. Mientras los urgalos se abalanzaban, la elfa abrió la bolsa, metió una mano dentro y dejó caer la bolsa al suelo. La mujer sostenía en la mano un gran zafiro que reflejaba la iracunda luz de los fuegos. In her hands was a large sapphire stone that reflected the angry light of the fires.
La mujer sostenía en la mano un gran zafiro que reflejaba la iracunda luz de los fuegos. Elevó la gema pronunciando frenéticas palabras. She raised it over her head, lips forming frantic words. Elevó la gema pronunciando frenéticas palabras. Garxla. Espetó Sombra, desesperado, y lanzó hacia la elfa una llamarada roja, rápida como una flecha, que le surgió de una mano. Desperate, the shade barked, Garxla! A ball of red flame sprang from his hand and flew toward the elf, fast as an arrow. Garxla. Espetó Sombra, desesperado, y lanzó hacia la elfa una llamarada roja, rápida como una flecha, que le surgió de una mano. Pero era demasiado tarde. But he was too late. Pero era demasiado tarde. Un resplandor de luz esmeralda iluminó de un fogonazo el bosque, y el zafiro desapareció. A flash of emerald light briefly illuminated the forest, and the stone vanished. Un resplandor de luz esmeralda iluminó de un fogonazo el bosque, y el zafiro desapareció. El fuego rojo golpeó a la elfa, y ésta se desplomó. Then the red fire smote her, and she collapsed. El fuego rojo golpeó a la elfa, y ésta se desplomó. Sombra huyó furioso y cargó con su espada contra un árbol. The shade howled in rage and stalked forward, flinging his sword at a tree. Sombra huyó furioso y cargó con su espada contra un árbol. Atravesó la mitad del tronco, y la espada se quedó allí clavada, vibrando. It passed halfway through the trunk, where it stuck, quivering. Atravesó la mitad del tronco, y la espada se quedó allí clavada, vibrando. Disparó 9 rayos de energía con la palma de la mano, con los que mató al instante a los urgalos, arrancó la espada y se acercó a grandes pasos hasta la elfa. He shot 9 bolts of energy from his palm, which killed the Urgals instantly, then ripped his sword free and strode to the elf. Disparó 9 rayos de energía con la palma de la mano, con los que mató al instante a los urgalos, arrancó la espada y se acercó a grandes pasos hasta la elfa. De la boca del ser salían profecías de venganza en un maligno idioma que solo él conocía, mientras miraba fijamente al cielo con los puños apretados. Prophecies of revenge, spoken in a wretched language only he knew, rolled from his tongue. He clenched his thin hands and glared at the sky. De la boca del ser salían profecías de venganza en un maligno idioma que solo él conocía, mientras miraba fijamente al cielo con los puños apretados. Las frías estrellas le devolvieron la mirada, sin parpadear, como si fueran espectadoras de otro mundo. The cold stars stared back unwinking, otherworldly watchers. Las frías estrellas le devolvieron la mirada, sin parpadear, como si fueran espectadoras de otro mundo. La repugnancia se dibujó en los labios de Sombra cuando se volvió hacia la inconsciente elfa. Disgust curled his lip before he turned back to the unconscious elf. La repugnancia se dibujó en los labios de Sombra cuando se volvió hacia la inconsciente elfa. La belleza de la mujer, que habría embelesado a cualquier mortal, no tenía interés alguno para él. Her beauty, which would have entranced any mortal man, held no charm for him. La belleza de la mujer, que habría embelesado a cualquier mortal, no tenía interés alguno para él. Confirmó que el zafiro había desaparecido y fue a buscar su caballo, que estaba escondido entre los árboles. He confirmed that the stone was gone, then retrieved his horse from its hiding place among the trees. Confirmó que el zafiro había desaparecido y fue a buscar su caballo, que estaba escondido entre los árboles. Tras atar a la elfa a la montura, subió al corcel y salió del bosque. After tying the elf onto the saddle, he mounted the charger and made his way out of the woods. Tras atar a la elfa a la montura, subió al corcel y salió del bosque. Fue apagando el fuego a su paso, pero dejó que se quemara el resto. He quenched the fires in his path, but left the rest to burn. Fue apagando el fuego a su paso, pero dejó que se quemara el resto. El descubrimiento. Discovery. El descubrimiento. Eragon se arrodilló sobre un lecho de junco pisoteado y escrutó las huellas con ojo experto. Eragon knelt in a bed of trampled reed grass and scanned the tracks with a practiced eye. Eragon se arrodilló sobre un lecho de junco pisoteado y escrutó las huellas con ojo experto. Estas le indicaban que los ciervos habían pasado por esa pradera hacía apenas media hora,
y que pronto se echarían a dormir. The prince told him that the deer had been in the meadow only a half hour before. Soon they would bed down. Estas le indicaban que los ciervos habían pasado por esa pradera hacía apenas media hora, y que pronto se echarían a dormir. El objetivo de Eragon, una hembra pequeña con una pronunciada cojera en la pata izquierda, aún seguía con la manada, y él se sorprendió de que el animal hubiera llegado tan lejos sin que lo atrapara un lobo o un oso. His target, a small doe with a pronounced limp in her left forefoot, was still with the herd. He was amazed she had made it so far without a wolf or bear catching her. El objetivo de Eragon, una hembra pequeña con una pronunciada cojera en la pata izquierda, aún seguía con la manada, y él se sorprendió de que el animal hubiera llegado tan lejos sin que lo atrapara un lobo o un oso. El cielo estaba despejado y oscuro, pero soplaba una ligera brisa. The sky was clear and dark, and a slight breeze stirred the air. El cielo estaba despejado y oscuro, pero soplaba una ligera brisa. Una nube plateada, cuyos bordes brillaban bajo la luz rojiza que derramaba la luna llena que se mecía entre dos cimas, flotaba sobre las montañas que rodeaban a Eragon. A silvery cloud drifted over the mountains that surrounded him, its edges glowing with ruddy light cast from the harvest moon cradled between two peaks. Una nube plateada, cuyos bordes brillaban bajo la luz rojiza que derramaba la luna llena que se mecía entre dos cimas, flotaba sobre las montañas que rodeaban a Eragon. Los arroyuelos bajaban por las laderas desde los imperturbables glaciares y desde las hondonadas cubiertas de nieve, mientras que una inquietante bruma se arrastraba por la parte baja del valle, tan densa que Eragon casi no se veía los pies. Streams flowed down the mountains from stolid glaciers and glistening snowpacks. A brooding mist crept along the valley's floor, almost thick enough to obscure his feet. Los arroyuelos bajaban por las laderas desde los imperturbables glaciares y desde las hondonadas cubiertas de nieve, mientras que una inquietante bruma se arrastraba por la parte baja del valle, tan densa que Eragon casi no se veía los pies. Eragon tenía 15 años, de modo que solo le faltaba uno para ser todo un hombre. Eragon was 15, less than a year from manhood. Eragon tenía 15 años, de modo que solo le faltaba uno para ser todo un hombre. Unas oscuras cejas le enmarcaban los intensos ojos castaños. Dark eyebrows rested above his intense brown eyes. Unas oscuras cejas le enmarcaban los intensos ojos castaños. Llevaba ropa de trabajo gastada, un cuchillo de monte con mango de hueso en el cinturón y un arco de madera de tejo, metido en una funda de gamuza que lo protegía de la humedad. His clothes were worn from work. A hunting knife with a bone handle was sheathed at his belt, and a buckskin tube protected his yew bow from the mist. Llevaba ropa de trabajo gastada, un cuchillo de monte con mango de hueso en el cinturón y un arco de madera de tejo, metido en una funda de gamuza que lo protegía de la humedad. También llevaba una mochila con el armazón de madera. He carried a wood frame pack. También llevaba una mochila con el armazón de madera. Los ciervos lo habían obligado a internarse en las vertebradas, una agreste cadena montañosa que se extendía de un extremo a otro de Alaguesía y de donde procedían con frecuencia historias y hombres extraños, por lo general de mal agüero. The deer had led him deep into the spine, a range of untamed mountains that extended up and down the land of Alaguesia. Strange tales and men often came from those mountains, usually boding ill. Los ciervos lo habían obligado a internarse en las vertebradas, una agreste cadena montañosa que se extendía de un extremo a otro de Alaguesía y de donde procedían con frecuencia historias y hombres extraños, por lo general de mal agüero. Pero a pesar de ello, Eragon no temía a las vertebradas, de modo que era el único cazador de Carvaal que se atrevía a seguir las huellas de las presas por esos escarpados parajes. Despite that, Eragon did not fear the spine. He was the only hunter near Carvajal who dared track game deep into its craggy recesses. Pero a pesar de ello, Eragon no temía a las vertebradas, de modo que era el único cazador de Carvaal que se atrevía a seguir las huellas de las presas por esos escarpados parajes. Era el tercer día de caza y se le había acabado la mitad de la comida. It was the third night of the hunt, and his food was half gone. Era el tercer día de caza y se le había acabado la mitad de la comida. Si no lograba cobrar su ciervo, se vería obligado a regresar con las manos vacías, pero su familia necesitaba carne porque el invierno se avecinaba y no podían permitirse él.
Lujo de comprarla en Carval. If he did not fell the doe, he would be forced to return home empty-handed. His family needed the meat for the rapidly approaching winter and could not afford to buy it in Carval. Si no lograba cobrar su ciervo, se vería obligado a regresar con las manos vacías, pero su familia necesitaba carne porque el invierno se avecinaba y no podían permitirse el lujo de comprarla en Carval. Eragon se puso de pie en silenciosa calma y echó a andar por el bosque hacia una cañada donde estaba seguro de que descansaban los ciervos. Eragon stood with quiet assurance in the dusky moonlight, then strode into the forest toward a glen where he was sure the deer would rest. Eragon se puso de pie en silenciosa calma y echó a andar por el bosque hacia una cañada donde estaba seguro de que descansaban los ciervos. Los árboles impedían ver el cielo y proyectaban sombras difusas sobre el terreno, pero el muchacho miraba las huellas solo de vez en cuando porque conocía el camino. The trees blocked the sky from view and cast feathery shadows on the ground. He looked at the tracks only occasionally. He knew the way. Los árboles impedían ver el cielo y proyectaban sombras difusas sobre el terreno, pero el muchacho miraba las huellas solo de vez en cuando porque conocía el camino. Una vez en la cañada tensó el arco con un movimiento diestro, sacó 3 flechas y colocó una de ellas sosteniendo las otras con la mano izquierda. At the glen, he strung his bow with a sure touch, then drew 3 arrows and nocked one, holding the others in his left hand. Una vez en la cañada tensó el arco con un movimiento diestro, sacó 3 flechas y colocó una de ellas sosteniendo las otras con la mano izquierda. La luz de la luna iluminaba unos 20 bultos inmóviles donde la cierva descansaba echada sobre la hierba. The moonlight revealed 20 or so motionless lumps where the deer lay in the grass. La luz de la luna iluminaba unos 20 bultos inmóviles donde la cierva descansaba echada sobre la hierba. La hembra que él quería estaba al final de todo del rebaño y tenía la pata izquierda extendida con torpeza. The doe he wanted was at the edge of the herd, her left foreleg stretched out awkwardly. La hembra que él quería estaba al final de todo del rebaño y tenía la pata izquierda extendida con torpeza. Eragon se acercó a rastras despacio, con el arco preparado. Eragon slowly crept closer, keeping the bow ready. Eragon se acercó a rastras despacio, con el arco preparado. Su trabajo de los 3 últimos días estaba a punto de culminar. All his work of the past 3 days had led to this moment. Su trabajo de los 3 últimos días estaba a punto de culminar. Inspiró profundamente y, una súbita explosión quebrantó la noche. He took a last, steadying breath and an explosion shattered the night. Inspiró profundamente y, una súbita explosión quebrantó la noche. El rebaño echó a correr. The herd bolted. El rebaño echó a correr. Eragon se abalanzó sobre la hierba mientras un viento feroz le azotaba las mejillas. Eragon lunged forward, racing through the grass as a fiery wind surged past his cheek. Eragon se abalanzó sobre la hierba mientras un viento feroz le azotaba las mejillas. De pronto, se detuvo y disparó una flecha sobre la cierva que se alejaba saltando. He slid to a stop and loosed an arrow at the bounding doe. De pronto, se detuvo y disparó una flecha sobre la cierva que se alejaba saltando. Erró por muy poco, pero la flecha silbó en la oscuridad. It missed by a finger's breadth and hissed into darkness. Erró por muy poco, pero la flecha silbó en la oscuridad. El muchacho soltó una maldición, giró en redondo y colocó otra flecha instintivamente. He cursed and spun around, instinctively knocking another arrow. El muchacho soltó una maldición, giró en redondo y colocó otra flecha instintivamente. A su espalda, donde había estado la manada de ciervos, humeaba un gran círculo de hierba y de árboles. Behind him, where the deer had been, smoldered a large circle of grass and trees. A su espalda, donde había estado la manada de ciervos, humeaba un gran círculo de hierba y de árboles. Muchos pinos permanecían en pie, pero desprovistos de sus hojas, y la hierba que rodeaba el exterior del círculo calcinado estaba aplastada, al tiempo que una voluta de humo se elevaba por el aire transportando el olor a quemado. Many of the pines stood bare of their needles. The grass outside the charring was flattened. A wisp of smoke curled in the air, carrying a burnt smell. Muchos pinos permanecían en pie,
pero desprovistos de sus hojas, y la hierba que rodeaba el exterior del círculo calcinado estaba aplastada, al tiempo que una voluta de humo se elevaba por el aire transportando el olor a quemado. En el centro de la zona devastada yacía una gema de color azul brillante sobre la cual se arremolinaban frágiles arcillos impulsados por la neblina que serpenteaba por el chamuscado terreno. In the center of the blast radius lay a polished blue stone. Mist snaked across the scorched area and swirled insubstantial tendrils over the stone. En el centro de la zona devastada yacía una gema de color azul brillante sobre la cual se arremolinaban frágiles arcillos impulsados por la neblina que serpenteaba por el chamuscado terreno. Eragon se quedó al acecho del peligro durante varios minutos, pero lo único que se movía era la niebla. Eragon watched for danger for several long minutes, but the only thing that moved was the mist. Eragon se quedó al acecho del peligro durante varios minutos, pero lo único que se movía era la niebla. Destensó la cuerda del arco con cuidado y avanzó. Cautiously, he released the tension from his bow and moved forward. Destensó la cuerda del arco con cuidado y avanzó. La luz de la luna proyectó una pálida sombra del cuerpo del muchacho cuando éste se detuvo delante de la gema. Moonlight cast him in pale shadow as he stopped before the stone. La luz de la luna proyectó una pálida sombra del cuerpo del muchacho cuando éste se detuvo delante de la gema. Eragon la empujó con una flecha y retrocedió. He nudged it with an arrow, then jumped back. Eragon la empujó con una flecha y retrocedió. Como no sucedió nada, la cogió con cautela. Nothing happened, so he warily picked it up. Como no sucedió nada, la cogió con cautela. La naturaleza jamás había pulido una piedra preciosa tan perfecta como esa, la superficie era de un color azul oscuro impecable, salvo por las finas nervaduras blancas que la recorrían como una telaraña. Nature had never polished a stone as smooth as this one. Its flawless surface was dark blue, except for thin veins of white that spiderwebbed across it. La naturaleza jamás había pulido una piedra preciosa tan perfecta como esa, la superficie era de un color azul oscuro impecable, salvo por las finas nervaduras blancas que la recorrían como una telaraña. Al tocarla con los dedos, Eragon notó que la gema estaba fría y que era completamente lisa, igual que la seda. The stone was cool and frictionless under his fingers like hardened silk. Al tocarla con los dedos, Eragon notó que la gema estaba fría y que era completamente lisa, igual que la seda. Tenía una forma oval de unos 30 centímetros de longitud y debía de pesar algunos kilos, aunque era más liviana de lo que parecía. Oval and about a foot long, it weighed several pounds, though it felt lighter than it should have. Tenía una forma oval de unos 30 centímetros de longitud y debía de pesar algunos kilos, aunque era más liviana de lo que parecía. A Eragon le pareció una gema tan bella como aterradora. Eragon found the stone both beautiful and frightening. A Eragon le pareció una gema tan bella como aterradora. ¿De dónde procedía? Where did it come from? ¿De dónde procedía? ¿Serviría para algo? En ese momento se le ocurrió una idea más perturbadora. ¿Había llegado allí por casualidad o le había sido enviada por alguna razón? Does it have a purpose? Then a more disturbing thought came to him. Was it sent here by accident, or am I meant to have it? ¿Serviría para algo? En ese momento se le ocurrió una idea más perturbadora. ¿Había llegado allí por casualidad o le había sido enviada por alguna razón? Si Eragon había aprendido algo de las viejas leyendas era a tratar la magia y a los que hacían uso de ella con mucha precaución. If he had learned anything from the old stories, it was to treat magic and those who used it with great caution. Si Eragon había aprendido algo de las viejas leyendas era a tratar la magia y a los que hacían uso de ella con mucha precaución. ¿Pero qué debo hacer con esta gema?, se preguntó. But what should I do with the stone? ¿Pero qué debo hacer con esta gema?, se preguntó. Llevársela resultaría molesto y cabía la posibilidad de que fuera peligroso. It would be tiresome to carry and there was a chance it was dangerous. Llevársela resultaría molesto y cabía la posibilidad de que fuera peligroso. Sería mejor dejarla. It might be better to leave it behind. Sería mejor dejarla. Tras un instante de indecisión, estuvo a punto de dejarla caer, pero algo se lo impidió. A flicker of indecision ran through him, and he almost dropped it, but something stayed his hand.
Tras un instante de indecisión, estuvo a punto de dejarla caer, pero algo se lo impidió. Por lo menos, servirá para comprar un poco de comida, decidió encogiéndose de hombros mientras la guardaba en la mochila. At the very least, it might pay for some food, he decided with a shrug, tucking the stone into his pack. Por lo menos, servirá para comprar un poco de comida, decidió encogiéndose de hombros mientras la guardaba en la mochila. La cañada estaba demasiado al descubierto para acampar con seguridad, por lo que volvió a internarse en el bosque y extendió su petate debajo de las descarnadas raíces de un árbol caído. The glen was too exposed to make a safe camp, so he slipped back into the forest and spread his bedroll beneath the upturned roots of a fallen tree. La cañada estaba demasiado al descubierto para acampar con seguridad, por lo que volvió a internarse en el bosque y extendió su petate debajo de las descarnadas raíces de un árbol caído. Tras una cena fría de pan y queso, se arrebujó en las mantas y se quedó dormido pensando en lo que había sucedido. After a cold dinner of bread and cheese, he wrapped himself in blankets and fell asleep, pondering what had occurred. Tras una cena fría de pan y queso, se arrebujó en las mantas y se quedó dormido pensando en lo que había sucedido.